J I Kathar kehai abang ke archu damthar archu damphu ta part along pachethongdun. Pachethu pachethat asonlo, monit ta inut thilolo. Lake J I Kathar APHLC kechokche akarbar lo. Kechokche dak pima puji chethan nang mole chethan nang ta. Alang nobar chu thabre si chesongdun nai ta, dhyan ta, ten ta, pusi rat atum sur pak lo. Lake yu che, cheram su seret. Hadak atum de si pichon sor. Di, lasonsi nangklemlo. APHLC atum meeting dodamlo jat. Umkhirmi adung, Mukolung ko hithi along. Jaintia EM, EM hang kehang, aluhi. Halabang ahoi alam ne kangthap ne kangthru. J I Kathar atum kethang thekthedet. Bang halaso EM bang ipu bang ke lake, itum along lake pu. Alangtum thang reply chipi thekthe. Lason atum theklonglo. Congress atum arnisi nangdun chot. Arnisi ba nangdun chot ho. Chingvai damlo nelitum Congress atum nangdun nai pulo. Alang hemphi along arnisi nangdun chot. Aphi an nangdunde, pi pulo nangdunde pu arjulo, state asor kroikre pu. Congress State Committee atum kroikre dunri putang. Lasi Congress atum ta neli pulo. Nelitum pulo. Bang ke kroikrelo, eta athe Ohomia atum. Halaso Congress ke Ohomia atum si kechepahemphu. Halatum alongle lake bang ke kon ti kali lasi, halatum nangdundelo. Pot nangtum nangchidun. Halaso arni, banghini amonit nangchethakdun. Banghini kali inutvet. Inut. Bajong Tisso hai, Congress alongsi do. Alangli bang nangchethak-anlo. Dunai komarli pu, Congress atum aphan kipu. Dunai. ADC atum ahin pen nangkepress ke ho haklo. Si la itum longle si konji apot itum chesong nai. Seta lata vangvedet khangjanglo Congress atum ta. To nelitum si laso give and take kachesong mo ta. Apa pujun.